Anjo ri rakaat pertama kan tuju takabbere'na. Tereang anjo kitakabbere' ri batangkalenta. Anjo tujua. Kereanga? Ada yang bisa menjawab? Di rakaat kedua ada lima. Ada tujuh latifah. Kereang ini nijelaskangki atau teami ya? Dijelaskangki. Yang pertama dua jari di bawah susu kiri, yang kedua dua jari di bawah susu kanan, yang ketiga dua jari di atas susu kiri, yang keempat dua jari di atas susu kanan, yang kelima ri passimbangenna susu. Yang keenam ri passimbangenna kanynyinta, kennemi anne napammantangi 1000 setang dengan sifat sering marah. Dengan angan-angan. Kemudian yang ketujuh, dua jari di atas pusat. Itu semua ada namanya, Pak, Ibu. Tapi tea maki nipauangi, ya. Cuma pammantanganna mudi. Terus rakaat yang kedua. Kan lima takbirna. Lima takbirna, lima tong tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Iami anjo disucikan dengan kalimat tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Kereanga kalimat tasbih, subhanallah. Kereanga kalimat tahmid, alhamdulillah. Kereanga kalimat tahlil, la ilaha illallah. Kereanga kalimat takbir, Allahu Akbar. Kereanga yang rakaat kedua, lima takabbere'na, iami anne lima panca indra. Yang pertama, paccini' niaka ri mataya, nitakabberi. Kemudian disucikan karena pantamaki tong inni dosa anne. Disucikan dengan kalimat tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang kedua, pallangngere' niaka ri tolia. Yang ketiga, pangngara' niaka ri ka'murua. Yang keempat, makkana-kanaya siagang makkasiaka niaka ri babaya. Kemudian yang kelima, seluruh badan. Ia ngaseng injo parallu nitakabbereki ri sambayang lappasa'. Alhamdulillah, semoga katte ngaseng anne battuki, le'baki battu lappasa', nania' jaki iami antu ammotere' fitrah atau niakki napammopporang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya niakki iami antu suci kembali seperti anak bayi. Amin, Allahumma amin. Ta'do'do' maki, Pak, Ibu? Ta'do'do' maki, ya? Punna ta'do'doki, salawakki rong ri Nabita. Siap jaki, Pak, Ibu? Siap jaki? Assalawakki ri Nabita, kipakajai salawatta. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, asyraqal kaunun tihaja bi wujudil Mustafa Ahmad wa li ahli kauni unsu wassururun katajadal. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Marhaban ya marhaban ya Rasulullah. Mohon maaf, Pak, Ibu, kami tidak tahan sebenarnya kalau kami bersalah kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, Pak, Ibu? Karena kami sangat rindu kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami sudah sangat rindu, Pak, Ibu, kepada junjungan kita Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah katte ngaseng nia' jaki nakku' ri Nabita? Nakku' jaki ri Nabita, alhamdulillah, sukkuru' jaki antu mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala punna nia' jaki kanakkuki Nabita. Ikatte ngaseng minne, Bapak Ibu, sanna' sikali nakanakkuki Nabita. Nakana ri sahaba'na, "Nakku' sikali ri sari'battangku," maka nakana sahaba'na, Kukana, "Ikatte ngaseng anne sari'battanta, ya Rasulullah." Maka nakana, "Ya Rasulullah, ikau sahabakku, teai sari'battangku. Anjo sari'battangku iaminjo ummakku sallang. Kau wajar jako punna tappakko ri nakke, ya sahabakku. Nasaba' niakki sipammempoang, sipaccidongang, sipa'jappang, siperjuangan. Nucinika langsung tanjakku. Wajarko punna tappakko mae ri nakke, nubuktikangi, nusaksikangi karomaku atau mujizatku dan lain-lain sebagainya. Tetapi anjo ummakku sallang tena nale'ba' nacini' tanjakku, tetapi sannaki tappa'na mae ri nakke." Tappa' jaki topa, Ibu, ri Nabita? Siasseng jaki Nabita? Siasseng jaki? Bagenda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le'ba' jaki sicini'? Jadi, hanya namanya saja, Pak, Ibu, di. Tapi tentunya kalau ada nama, ada yang punya nama. Berarti jangan cuma mengenal nama, teaki kana arengji bawang kiasseng, tanniasseng patanna areng. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, eroki ngisseng injo bokong-bokong apa, Ibu? Bokong-bokong lanierang lingka ri anja, anu sike'de' duju nakillai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teaiji baca la'bua, Pak, Ibu. Tapi nia' nakana Allah Ta'ala ri Al-Qur'an, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat katsira." Carilah sedikit tapi menyeluruh, sedikit tapi mengalahkan yang banyak. Boyami sike'deka namalla'bang, sike'deka nanasaur sikamma jaia, bodoa nanrapi', Pak, Ibu. Ruang lappaji, tetapi teakkulleai nalai tolila. Takkulleai nairi' anging punna teai anginna tong. Takkulleai nararang allo punna tania allonna tong. Kipahanji kira-kira, Pak, Ibu, di, punna nikana takkulle nalai tolila? Berarti atiji. Nialle mantompi anne barakkaka ri se'reang semursik. Nasaba' nakana Nabita, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, wat tabi'ina wat tabi'in wa min tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin." Ikutilah sunatku dan sunat para sahabatku. Karena sekarang bukan lagi zamannya para sahabat, tapi ada namanya para tabi'i tabi'in. Wa min tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Iami anne generasina Nabita parallu niboya, keturunanna Nabita atau keturunanna Abu Bakar, keturunanna Umar, keturunanna Utsman. Hadirin dan hadirat, jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kereanga keturunanna Nabita, iami antu mange ri Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali nimintuang ri Nabita. Jari-jarina minne Sayyidina Ali nia' nikana Hasan dan Husain. Turun-temurun. Iaminne jari-jarina anne parallu niboya ri kamma-kammayanne. Nasaba' nakana Allah Ta'ala, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Berguru pada ahli zikir apabila masih ada sesuatu yang kita belum pahami. Iya. A'guruki ri ahlina. Kamma tonji punna nia' pa'risitta, nia' garrinta, nakiero' appa'balle ri dokterka, tentunya niboyai dokter yang spesialis. Di? Kamma juga, Pak, di? Iya. Kamma tomminjo ada yang namanya ahli, ahli penyakit dalam, ahli penyakit kulit, ahli kandungan, ahli, pokoknya macam-macam lah. Tentunya harus dengan ahlinya. Iya. Jadi, Bapak Ibu, tenapi anne lino lollong bonena nia' ngaseng memang maki'. Nia' ngaseng memang maki'. Temaeki injo mantang pada waktu anjo, nia'ki ri se'reang alam kipammantangi. Alam apa anjo, Ustaz? Alam arwah. Ada beberapa waktu ri alam arwahki, iami antu niproses. Iya, annarima janji ri Karaenta. Sellea mangeki ri alam ilmu, alam latifal kalbi. Apa anjo alam latifal kalbi? Nia'miki takkimbolong ri napsuna manggea. Jari punna nia' akkuta'nang kana kewereki mae ammantang ri wattunna tenapa nassiallo manrota siagang manggeta, nia' makintu takkimbolong, nia' makintu bersemayam di sulbianya Bapa. Dinamai Ahmad. Kemudian berpindah tempat ke alam rahim. Antama' maki ri battanna manronta, nia' tommo arenta anjoreng. Kurang la'bi'i 4 bulang umurutta ri lalang battang, maka ditiupkanlah roh. Nisaremi nyawa. A'gio'mi di, Pak Ibu di, tau le'baka narasakang mana, nganu, teana, a'gio'mi di punna umur 4 bulan. Nah, karena nisaremi nyawa. Wattunna minjo le'ba' nisare nyawa, nisuromi assulu' ana' loloa. "Ai sambai, ai na' lolo assulu' moko ri linoa." Maka nakikanai katte ngaseng minne, a'jawabki kana, "Tena kuero' assulu' punna tena kisarea appassulapa'na batangkalengku." Nasaba' pada waktu injo kamma injapi bonte akkallong. Biasa jaki' cini' bonte akkallong, Pak, Ibu? Biasa jaki' cini' bonte akkallong? Iya di? Kodi-kodi tanja'na, Pak, di? Ah, kamma kinja modeletta anjo tunta umuru' 4 bulang. Iya. Kamma injo bonte kallong. Iyapa kuero' assulu' punna kisarea appassulapa'na batangkaleng. Akkuta'nammi malaekaka, "Apa saba'na naerokko nisare appassulapa'na batangkaleng?" Nasaba' battu assulu' eroka anggaukangi angngentengi sambayang lohoroka patang raka'a. Iamintu nassulapa'. Jari kissemmi di tampa'na wattu lohoroka, sambayang wattu lohoroka. Assulu' mako paeng ana' lolo. Iya, tena kuero' assulu' karaeng punna tena kisarea rua lima rua bangkeng. Apa saba'na lolo? Nasaba' battu sulu' ri linoa karaeng eroka angngentengi sambayang asaraka. Assulu' mako paeng ana' lolo. Tena kuero' assulu' karaeng punna tena kisarea rua so'bolo' kamuru se're baba. Apa saba'na lolo? Battu sulu' ri linoa eroka angngentengi sambayang mangaribia tallung raka'a. Assulu' mako paeng ana' lolo, tena kuero' assulu' karaeng punna tena kisarea, iami antu rua toli rua mata. Apa saba'na lolo? Nasaba' battu sulu' ri linoa karaeng eroka angngentengi sambayang Isaya. Assulu' mako paeng ana' lolo, tena kuero' assulu' karaeng punna tena kisarea, iamintu paja nakatauang. Apa saba'na lolo? Nasaba' battu sulu' ri linoa karaeng eroka angngentengi sambayang iami antu subua. Assulu' mako paeng ana' lolo, tena kuero' assulu' karaeng punna tena kisarea appocci' na uta. Apa saba'na ana' lolo? Nasaba' battu sulu' ri linoa eroka angngentengi sambayang wittiri karuang raka'a. Le'baki Nasareang Allata'ala, Nasuro maki' sulu', assulu' mako paeng ana' lolo. Tenapa kuero' assulu' karaeng punna tena kisarea tallasa'. Kasumpaeng nampapi nyawa nisareangi. Iyapa kuero' assulu' punna kisarea tallasa'. Apa saba'na ana' lolo naero' nisare tallasa'? Punna tena kisarea tallasa' karaeng berarti battu assulu' ri linoa jari apa? Patong. Betul tidak, Pak, Ibu? Saba' apa ampagio'-gio'ki batangkalenta? Tallasa'. Tapi anjo tallasaka tena nakkulle anjari punna tena nyawa. Makanya hidup mengandung nyawa, nyawa mengandung hidup. Api mengandung udara, udara mengandung api. Coba bukti logikanya, angngalle maki' pepe' bara, kipantama ri se'reang pammoneang. Di suatu wadah, baru kita tutup. Bisa hidup tidak tanpa udara? Tidak bisa. Gitu. Jadi paralluki ammaca antama' ri kalenta. Teha manna pole la'busu' Al-Qur'anga kibaca, hadiska kihapal, punna tena kibaca antamaki ri kalenta. Ya, kibaca antamaki ri kalenta, "Iqra kitabaka kafa binafsika," baca kitabmu ke dalam dirimu. Ya. Kihapalmi anua, hurufka, Pak, Ibu? Di? Kihapalmi hurufka, 30 huruf. Amminroki' lepu-lepu. Di? Anne huruf 30-a niaki ri batangkalenta. Niaki ri batangkalenta, Pak, Ibu. Anne Qur'an di, tania Al-Qur'an, sibatu batangkale Qur'an. Jadi mohon maaf, harus dibedakan kalimatnya. Nia' Qur'an, nia' Al-Qur'an. Al-Qur'an itu yang dikandung berapa? 6.666 ayat kurang lebih, 114 surah, 30 juz, 30 huruf. Tapi punna Qur'an, iaminne Qur'an. Alepu batangkale ba, pilisi kanang ta, pilisi kairi sabarang banjing perasiha, salanggang kanang ho, salanggang kairi dalom bangkeng kanang, salom bangkeng kairi. Nia' angkulle lanjutkangi? Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ampakasingaraki intu sambayang lima wattua, apa ampakasingaraki? Teai Al-Qur'an, tapi Qur'an. Buktina minjo sumpaeng. Subua nai na'bina? Na'bi Adam. Lohoro' kana na'bina? Na'bi Ibrahim. Asara' kana na'bina? Na'bi Yunus. Mangaribi nai na'bina? Na'bi Musa. Isa nai na'bina? Na'bi Isa. Witri ruang raka'anga nai pata? Malaikat Jibril siagang Muhammad. Witri siraka'anga nai pata? Allah Ta'ala. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sempurnami injo kajarianta, napassa-passa maki assulu' Allah Ta'ala. Assulu' mako paeng allo, tena kuro assulu' karaeng punna tena bokong-bokong lakera assulu'. Nakanamo Allah Ta'ala, "Assulu' mako paeng allo, nakusareko bokong-bokong." Kere karaeng bokong-bokong lakisareanga? Pilangngeri bajiki, sipa' kaniakkangku kupa'jariangko tubu, sipa' kakalumanynyangangku pa'jariangko ati, sipa' kakaraengangku pa'jariangko nyawa, sipa' kase'reangku pa'jariangko rahasia. Iya. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin tena naselesai anne pembahasan intian na. Iya. Passammi Pak Budi, manna antu bodoji punna anrapi'ja. Di? Nitamba-tambai. Kakalentaji. Maraenganga jangan sampai tau sibuk punna alloi, Pak. Nampa kale-kalentaji. Iya, jari kipina'naji, kipilangngeri baji' sumpaeng. Niteski rong. Sipa' kaniakkanna Allata'ala apai ri batangkalenta? Niulangi, ya. Assulu' mako paeng allo nakusareko bokong-bokong. Kerea bokong-bokong lakisareang karaeng? Sipa' kaniakkangku kupa'jariangko tubu. Iaminjo nikana iddatu wujud. Li annal insana la maujud. Sesungguhnya manusia tidak punya wujud kecuali wujudullah. La maujuda illallah. Sipa' kakalumanynyanganna Allata'ala napareangki ati. Sipa' kakareanna Allata'ala napareangki nyawa. Sipa' kase'reanna Allata'ala napareangki rahasia. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena karo assulu' punna eja anjo, karena saba' sipa'ji. Sangkammaja pare-pare jari nakke. Para-pare'ja, para sipa'ja. Tena karo assulu' punna eja anjo karaeng. Assulu' mako paeng allo. Nakusareko singara', kere singara' kere lakisareanga, nia' singara' assulu' ri pocci'nu kamma batang kaluku lompona annarrusu' ri langi' tujua lonjo'na siagang butta tujua lapisi'na. Punna nia' tau ilalanganna anjo singaraka, pinawammi. Tena karo assulu' karaeng punna eja anjo. Nasaba' akkulleji natiru Iblis. Akkulleji natiru Iblis. Assulu' mako paeng allo, nakusareko singara', kere singara' isse lakisareang karaeng. Nia' singara' ri abannu, tallu sipammentengang. Se'reng kana budduhung, se'reng kana badiung, se'reng kana kuddusung. Jadikanlah lentera menuju kepadaku, anu. Tena karo assulu' punna eja anjo karaeng. Nasaba' singara'ji bawang takuasseng patanna singara'. Cocoki ana' lolo. Assulu' mako paleng, tapi nia' tongi anne tu toata riolo, rioloji, naajarreki minne, napare'mi todo' pole ri kalenna, padahal nampapi singara'. Teamaki punna singara'ja. Tapi apaji? Patanna singara' niboya. Teamaki punna singara', kau nipare'ji injo singaraka. Assulu' mako paeng allo. Nakusareko, iami antu syariat, tareka, hakikat, ma'rifat. Tena karo assulu' karaeng punna tena kuassengi patanna. Maka nakanamo Allata'ala, "Pina'na bajiki nupauangko. Sareaka tubunu, tarekaka atinnu, hakekaka nyawanu, ma'rifaka rahasianu." Nikana tomminjo, nakana ana' lolo, "Kakuasseng tonji kabattuanna karaeng." Nakanamo Allata'ala, "Pausibeki paleng. Anjo sareaka battu ri buttaya, tarekaka battu ri je'neka, hakekaka battu ri anginga, ma'rifaka battu ri pepeka." Nakana seng Allata'ala, "Assulu' mako paleng nakusareko sa'ra." Sa'ra kereanga karaeng lakisareanga? Nia' sa'ra angkana a, i, u. Tena karo assulu' karaeng. Punna sa'raji bawang kulangngere', takucini' patanna sa'ra. Arengji niasseng, taniasseng patanna areng. Betul tidak, Pak? Na ikatte ngaseng, nia' ngaseng arenta to? Nia' ngaseng arenta to? Berarti punna nia' areng, nia' patanna areng. Jari punna nia' Allata'ala, berarti nia' wujudna Allata'ala. Betul tidak? Betul tidak, Pak? Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari nakanamo Allata'ala, "Pina'na bajiki nakupauangko." Punna nakana A, assengi Allata'ala, assengi karennu. Punna nakana I, assengi na'binu. Punna nakana U, assengi kalennu. Se're battu ri karaennu, se're battu ri na'binu, se're battu ri malaeka'nu. Tenapa kuro assulu' karaeng. Punna ia janjo sa'raya, iblis pun bisa bersuara. Nakanamo Allata'ala, "Punna kamma antu paeng, kasikontu nubajika nisareang ngasengko, maka lippumi nawa-nawangku." Maka nakikanamo anjo pada waktu itu, "Inakke toseng paeng lappaukara inakke lappala' ri katte." Iapa koro sulu' punna sangkammaki. Maka nakana Allata'ala, "Laisa kamitsli syai'un," tena sikali nia' akkulle ampassingkammaya ri sikamma tasse're-se'rea. Cocokmi karaeng. Punna kisareanga pappalakku karaeng, kipattallasaka sulu' ri kampong Jambua, Jambua ri? Ri kampong Jambua, punna tena kisareanga pappalakku karaeng, kiancuruka pole ammotere' waddu, a'jari waddu-waddi maddi manni manikang. Maka mengiyakangi Allata'ala. Cocoki? Sulu' mako paleng, inakke ampassangkammaiko. Jari tena nia' angkulle ampassangkammai Allata'ala kecuali Allata'ala angkulle ampassangkammai. Kereanga, wattunta monjo kurang la'bi minne 9 bulang umurutta, Bapa' Ibu, maka lanarapi' mantommi passulukanta, naskellai mantong maki' sulu' Allata'ala. Jari wattua anjo nakanamo Allata'ala, "Alastu birabbikum? Siapakah Tuhanmu?" Inai jawab injo kira-kira, Pak, Ibu? Yakin jang kana katte jawab, Ustaz? Yakin jang kana katte jawab? Katte jawab kana, "Qalu bala syahidna." Iaminne jeka assipa'bicaraya siagang Karaenna, iaminne parallu nipassengi. Kereanga anjo sipa'bicara siagang Karaenna wattunna ri alam rahim. Nah, secara logika, biasa ngumuru' tahunang di, Pak, Ibu, nampa kulle a'bicara ana'-anaka di? Betul tidak? Iaminne berdialog, nikana berdialog tassilangere' sa'ra. Sipa'bicara tassilangere' sa'ra wattunna alam rahim. Sipa'bicara Allata'ala. "Alastu birabbikum, siapakah Tuhanmu?" Maka nijawab, "Qalu bala syahidna." Iaminne parallu nipahang. Supaya punna kiassengi kalenta tojetta, kiassengi Karaenta. "Wa man jahila nafsahu la yakribu rabbahu." Barang siapa tidak mengenali jati dirinya, mustahil mengenali Tuhannya. "Wa man arafa nafsahu," barang siapa mengenali diri jati dirinya, faqad arafa rabbahu, maka dia mengenali Tuhannya. "Wa man arafa rabbahu, harama jasadi fi lahin naharina." Barang siapa mengenali Tuhannya, maka haram jasadnya disentuh api neraka. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna eroki salama', kuncinya satu. Kereanga? Kibajiki i anjo pangngassenta, bateta ammahang nikanaya sambayang. Nasaba' punna kiassengi nikana sambayang, insya Allah kiasseng tongi anjo nikanaya tu sambayang. Punna kiassemmi nikanaya tu sambayang, insya Allah kiasseng tommi nikanaya junnu' satinja. Nasaba' nakana tu panritaya, "Inai-naimo tangkasa' dasa'na lanynying satinjana, empomi antu ri ruaya pa'rasangang." Iya. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, wattunna monjo assulu' maki, maka niparentaki Malaeka' Jibril. "Oh, Malaeka' Jibril, mangeko alle injo nakangkang assulu'." Nia' biasa acciniki tau nilassukang apa, Ibu? Tekamma batena assulona. Nia' nakangkang di? Nia' nakangkang di? "Oh, Malaeka' Jibril, mangeko alle injo nakangkang ana' loloa." Jari nakana Malaeka' Jibril, "Punna kuallei karaeng kuerang kere mae, erangi mae ri nakke majannangi pammantanganna." Makanya wattunnamo naalle Malaeka' Jibril, angngarru' maki tau. Tapi nia' rossa'ra nakana nampa angngarru'. Kereang anjo kikangkang? Iami anjo sahada' mula jajita. Sahada' mula jajita. Nakana Allata'ala, "Man halwata sahadatina li qalbina wa muluki ukhra." Inai-nai angngassengi sahada' mula jajina, maka diangkatki ri lino Karaeng calon pammarenta sallang ri ahera'. Niangkaki ri lino Karaeng pammarenta ri sallang ri ahera'. Jadi, teaki passingkammai nikanaya sahada' dengan kalimat sahada'. Punna kalimat sahada' memang diucapkan, Pak Ibu, di, karena namanya kalimat harus dijaharkan. Asyhadu an la ilaha illallah. Tabe', Nak, coba kita ucapkan asyhadu an la ilaha sambil menunjukki. Coba, Nak, tabe'. Tabe'. Asyhadu an la ilaha illallah. Coba sambil menunjuk nih. Ini supaya kita betul-betul merubah cara pikir kita. Ya, asyhadu an la ilaha illallah. Coba sisiriki. Coba praktek asyhadu an la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain tembok, punna ri dallekang duduki cidong. Punna ri saf kedua, asyhadu an la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain telapak kaki. Hati-hati, musyrik batiniah di dalam penyembahan, Pak Ibu. Karena antu bersaksiki, harus kinia' anjo kisa'bia, kisassikanga, tena nakipiti sa'bi-sa'bi, sassi palsuki arenna, Pak Ibu. Ero' jaki kira-kira nipa'jari saksi palsu, nia' tau sibuno, tapi tenaki ri tampaka. Teaki, Pak. Na nialleki saksi, teaki to? Ah, kamma to minne, punna tena joka sisa'bia. Makanya tena kulle tau piti jojo-jojoki, tena kulle piti raka-rakaki, tena nakkulle tau piti somba-sombai. Yang terakhir barangkali. Yang terakhir, Bidi. Assambayang ngaseng jaki, ya? Iya. Oh, alhamdulillah, cerah gitu. Siapa rakaat subuh apa, Ibu? Dua. Lohoroka? Asaraka? Mangaribia? Isa? Masya Allah, kata passambayang ngaseng. Ih. Assambayang ngaseng jaki punna rapi wattu to. Tapi ri kamponga tena assumbayang iya, Pak. Punna ri pa'rasanganga tena assumbayang. Masya Allah, tabarakallah. Iya, tena assumbayang. Mangkaki pahangji to. Angkana tenamo nalaku assumbayanga. Assung kayu bayang. Iya. Jadi Bapak Ibu di, iami antu nanaajariki tu panritata, appijappuki ri Karaenta. Nakana Allata'ala ri Surah Al-Isra ayat 72, "Wa man kana fi hadzihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Barang siapa yang buta mata hatinya di dunia ini, tidak melihatku, maka lebih-lebih buta nanti di akhirat, tambah tersesat di jalan yang lurus. Bukan mata kepalamu yang tidak melihat, tapi mata yang ada di rongga dadamu, mata kalbumu. Makanya nakana Nabita, "Ra'aitu Rabbi bi aini Rabbi, anta sakka wa sakka, aku pandang Tuhanku, tapi pandangannya Tuhanku sendiri." Makanya punna nampa paki udu bajiki memammi, tapi kibajiki ro satinjata, kibajiki ro taratte'na satinjata. Nasaba' iaji antu junnu', iaji satinja. Lanri ngapana nikana junnu', lanri ngapana nikana satinja. Kere nikana junnu', kere nikana satinja, kere nikana mannangkasi batangkale. Punna tangkasa'mo dasatta lanynying maki ri satinja, insya Allah. Nampaki udu, udu haruski menghadap ke kiblat. Punna paling anjo memang keadaan pa'je'nekang anjo, a'dallekang anjo mange, ya assa'ri, minimal assa'riki lah. Iya. Nampa teaki a'bicarai punna sementara beruduki. Apalagi antara azan dan qamat diusahakan jangan berkata-kata untuk perkara dunia, Pak Ibu. Iya, di situlah kita jaga. Iya. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus kibedakan, Pak Ibu, di, kereanga nikana sambayang, kerea nikana sambayang, lanri ngapana nikana sambayang, lanri ngapana nikana sambayang. Kereanga nikana rokko sambayang, kerea nikana nyomba. Apa makna nikana menyembah, Pak Ibu? Ada yang tahu? Ada yang bisa menjawab? Apa maknana punna nikana menyembah? Kira-kira. Ada yang bisa tahu? Ye? Kayaknya kalimatnya saja beda, apalagi artinya atau makna. Ih, tabe' rupale dingin uro. Tena ngajenetta, Pak Ustaz. Tena jana salalle. Ka punna tu salalleki bahaya beda. Nginung iro umpadi, Bu. Persembahkan diri batin, diri zahir. Jadi, Pak Ibu, katte anne alhamdulillah niakki beragama Islam, niakki memeluk agama Islam. Ikatte minne sangat-sangat beruntung nasaba' napilekang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nia' ri tompo'na linoa dengan memeluk agama Islam. Nasaba' Islam minne agama nakarannuang Allata'ala. Na ikatte minne ri Islam nganne ma'nassa lengkapki. Ya, napaanuang maki Na'bita, walaupun tena nirapiki Na'bita, tapi iamintu nanakana Na'bita, "Nia' rua perkara kubolikangko, antara ayat dan hadis." Ayat dan hadis. Iaminjo punna nginungki, teaki mendengi. Ka biasa tonjo ri kamponga ji. Biasa manna punna le'baki malli anjo nyu'nyang, apa anjo nitusuk-tusuka biasa? A'dakka itu. Biasa kamma anjo, tapi anjorenji mange ri Bantaengji, tena janrinnia. Iya. Itu makanya kita perlu belajar dengan etika, belajar dengan akhlak. Karena anne agamata sebenarnya sudah lengkap, Pak Ibu. Iya. Eroki angnganre, eroki angnginung. Akkulle jaki angnginung sambil berdiri. Dengan cara apa? Punna je'ne' samsam. Tapi menghadap ke kiblat. Tidak jadi masalah. Tapi selain daripada air samsam, jangan. Iami antu nasunnakaki Nabita duduk atau berjongkok. Apa saba'na? Supaya tenaki khusus turun. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, eroki ngisseng anjo nikana nyomba sumpae? Mpahangi? Anjo nikana nyomba, Pak, Ibu, passigappanna ataya siagang karaenga. Iamintu ri samanna sombae ri Gowa, nanikana nikusiangi karaenga ri Gowa, punna mange nipaciniki rupa. Mange nipaciniki kale. Nikanami nikusiangi karaeng. Jari passigappanna ataya siagang karaenna. Makanya parallu saling kenal mengenal. Karena awaluddin, awal agama itu adalah ma'rifatullah. Awal agama itu kan ri bokopi nania' nikana syariat. Ya, itu yang terakhir. Ri bokopi. Tapi riolo di zamannya mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, sudah ada memang agama, tapi agama tauhid namanya. Iya, nia' Nabita diangkat jadi nabi dan rasul, nampa nia' nikana syariat. Apa anjo syariat? Panynyombanna batangkalea. Jadi harus tongki bedakang anjo antara syahadat dengan kalimat syahadat. Nasaba' nakana Allah Ta'ala, "Arkanu dinu arba'atun," sasai rukun agama ada empat, al-awalu al-ma'rifatullah, yang kedua tauhid. Apa itu tauhid? Menyatu. Kalau tidak menyatu berarti musyrik. Musyrik kalamiyah, musyrik wujudiyah, musyrik fi'liyah, musyrik hakikah, musyrik batiniyah, musyrik lahiriah. Kemudian, arkanu Islami khamsatu saing. Rukun Islam ada lima, al-awalu syahadatu abdi illallah, syahadatna ataya mange ri karaenna. Tereang anjo nikana sahada', iami anjo tannaleto lila, tannairi' anging, tannararang allo, tannatuju bosi, tannatempa bombang. Saba' anu tena nikanangi, nasaba' anjo nikana, apa makna punna syahadat, Pak Ustaz? Bersaksi di? Nah, kalau bahasa Makassarnya, assa'bi. Jari punna nicini' maki pakanne, mangking lanipahang pole, karena nicini'ji ustazka. Toh? Artinya bersaksi itu karena nicini' langsung. Nah, itu. Pak Ibu di, iaminjo punna, makanya punna niruntungi takabberka, nitongkoki mata kepala, dibuka mata batin. Allah, nia'pi tannipasangang niboya, tanniboya nabattu, tannipasanganga nania', nampa niraka' baji'-baji'. Kemudian nanijo'jo' ri tahiyatta. Ia tonji sallang nitayang ilalang adangang. Punna nia'mi kendallekang sakratul maut. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipahami toh masalahna panynyombayang? Passigappanna ataya siagang karaenna. Jadi, sumpaeng anjo rukkonna Islanga, yang pertama itu adalah syahadatu abdi illallah, syahadatnya ataya mange ri karaenna. Yang kedua, nampa, "Waqimis shalata li dzikri." Dirikan salat untuk mengingatku. Teai bacaanji bawang niu'rangi, tapi bagaimana mengingat Allah. Jangan sampai hurufji niu'rangi, kalimatji niu'rangi, berarti ia tonji antu nisomba. Berarti hurufji atau arengji nisomba. Na nakana Allah Ta'ala, "Teako sombai arengku na siagang sipakku, tapi inakke pasomba." Ana yuridu inakke pasomba. Passe're-se'remi panynyombannu ke'nang. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, attuntamo lassu' maki' sulu' di, ka tenapa naselesai anne, Pak, Ibu di. Lassu' maki' sulu', nakanamo Allah Ta'ala, Man talabani wajadani wa man ajadani abghadtuhu wa man abghadtuhu qataltuhu wa man qataltuhu fanadiyatuhu wa man fanadiyatuhu faladiyatuhu. Punna battuko assulu' ana' lolo 15 taung umuru'nu boya pigappa-gappai isseng piassassaya. Punna nugappa kungai mako, kubunoko, kuancurukko, tapi kalengku. Kupatokkongko na kalengku kupattokkongang. Iya. Anne kananna Allata'ala. Punna tena kitappa', ya terserah. Yang penting nipau mange. Nasaba' a'jari racungi ri ustadka, punna tena napaui, nikana ya kontu tojeng. Wa ja'al haqq walau kana murran. Katakanlah, iya, namanya kebenaran. Walaupun ada pahitnya. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.